Origi mwiroreri ndage kunyita ugeni guku thiini wa Gìkûu Star TV na tugithie na mbere ri ni ati riu arata a Ngaruiya Junior aria aingi ao ni Aìnì na atangathi ni magithiete na mbere na magaikorwo makimutumira ndûmîrìrì ya Cakaya thutha wake gugikorwo agitigitwo ni mamu. Tukianjia na mundu uwikaine ta Bishop JJ wa kanitha wa Priesthood Fellowship akiandikite agaikiugo, "May the good Lord our Father in heaven comfort you Ngaruiya Junior, King of Kigosho." Tugithie na mbere ri nake mundu uwikaine ta Martin wa Janet onake ni akirikite gukorwo agitumite ndûmîrìrì yake kuri Ngaruiya Junior haria akimwirite atiriri, "Sorry Mr. Ngaruiya Junior, reke your mom ahuruke, family yanyu igie na thayu." Na tugithie na mbere ri muini wa nyimbo cia mugithi uwikaine ta Wanjiru wa Waya onake ni akirikite gukorwo agitumite ndûmîrìrì yake haria agikiugite atiriri, "Pole sana Ngaruiya Junior, King of Kigosho, for the loss of your mom. Woi Ngai akuhe hinya mahinda maya, lala pema peponi mom." Koguo ri ucio ni Wanjiru wa Waya. Na tugithie na mbere ri nake mwendia wa spares cia thimu uwikaine ta Dama wa Mobile Spares onake ni akirikite gukorwo agitumite ndûmîrìrì yake ya Cakaya kuri Ngaruiya Junior haria akiandikite agaikiuga atiriri, "Mwathani ndirikana ngoro ya muthuri uyu wa gwitu Subukia Ngaruiya Junior, King of Kigosho, na umuhe thayu. May the mom rest in peace." Tugithie na mbere ri nake Karangu wa Muraya uria ni murata wa Ngaruiya Junior onake ni akirikite gukorwo akimutumire ndûmîrìrì ya Cakaya haria akiandikite agaikiuga atiriri, "Cancer will also die. Pole sana Ngaruiya Junior, King of Kigosho. May Jehovah comfort your family. Ngai tukanirie cancer gutunina twaguthaitha." Nake mundu uwikaine ta DJ Mac D Top MC akiandikite agaikiuga atiriri, "Woi pole sana my friend Ngaruiya Junior, King of Kigosho, for losing your mom. RIP. My heart goes out to you and I wish you nothing but comfort and strength. Cancer will also die one day." Na tugithie na mbere ri nake Beti wa Macharia agaikiandika agaikiuga atiriri, "My sincere condolences to Ngaruiya Junior, King of Kigosho. May our God comfort you and your entire family. RIP mom." Na tugithie na mbere ri nake MC B Gathubaman agaikiandika ndûmîrìrì ya Cakaya agaikiuga atiriri, "Let's pray for our friend Ngaruiya Junior, King of Kigosho, for losing his mom. Pole sana brother, may God give you strength." Nake mundu uwikaine ta mwendia wa iratu wigatu uwikaine ta Kinyo wa iratu wa kuria Maono Lands Limited agikiandikite agaikiuga atiriri, "Ngaruiya Junior, King of Kigosho, may God encourage you for the effort you have made to make your mom alive. Life and death belongs to God. May he see you through during this difficult season. RIP mom Ngaruiya." Tugithie na mbere ri nake mundu uwikaine ta Betty Bayo uria ni muini wa nyimbo cia gospel ni agithiete na mbere onake agaikorwo agituma ndûmîrìrì yake ya Cakaya haria akiandikite agaikiuga atiriri, "My condolences to Ngaruiya Junior, King of Kigosho, and the family for losing their beloved mom. Stay strong my brother, we are praying for you and you are an overcomer in Jesus name." Nake mundu wa mwisho uria tugukorwo tukirora ndûmîrìrì yake ya Cakaya kuri Ngaruiya Junior ti ungi ni Muthiki Ngei kana Pastor Ben. Pastor Ben ri agikiandikire mundu ugwitwo Ngaruiya Junior agaikiuga otau, "When a mother dies, pain and agony becomes real. The love that fades away is immense. My brother Ngaruiya Junior, King of Kigosho, please accept my condolences on behalf of your family for losing your mom today. May you get peace to handle the loss. May she rest in peace." Icio ni imwe wa ndûmîrìrì iria cikirikite gukorwo cigitumitwo ni arata a Ngaruiya Junior makigeria kumumiriria kahinda gaka akirikite gukorwo agitigitwo ni mamu wao. Kuma guku kwa Gìkûu Star TV twagikorwo tugithie na mbere gukorwo tugituma condolences citu kuri family ya Ngaruiya Junior o hamwe na Ngaruiya Junior mwene. Nginya kahinda kangiri reke tuonane.